pojedziemy moim, niczym się nie martw. Wszystko jest pod kontrolą. Muszę zawieźć córkę do babci. 4 godziny drogi z małym człowiekiem. Zacznę może od przygotowania miejsca w lodówce. A ja tyle go szukałem. Lodówka turystyczna pomoże jedzeniu zachować właściwą temperaturę. Lodówkę mocuje się do fotela za pomocą pasa bezpieczeństwa. Asia to żywe srebro. Nie potrafi usiedzieć w miejscu. Dlatego potrzebuje czegoś, co pomoże tapicerce odeprzeć ataki jej brudnych rąk i tupiących nóżek. Ochronna podkładka pod fotelik skutecznie zabezpieczy tapicerkę przed zabrudzeniem. Ograniczy też przesuwanie fotelika przez nawet najbardziej ruchliwego malca. Nadal się dziwię, że twórcy samochodowego kosza na śmieci nie dostali Nobla. Przy podróży z dziećmi lub wyjazdach biznesowych pomocne mogą okazać się multimedia. W Skodzie pasażerowie tylnej kanapy mogą korzystać z uchwytu na tablet, przymocowanego na przykład do zagłówka przedniego fotela. I to by było na tyle. Reszta to pestka, bo przecież myjnia wszystko myje. Skoda. Simply clever.